жүрегін бөкіп тұр. Дүния сығаңық. Сәхел зады күлін 18 яшым. Ұлы дүния бір қарайшы деген оқ. Уақ өзгісі ялан 18 яшым. Дұйманырын ненен нічік кеченін Қойларды таң сойнап серден кеченім. Шол көзілің көзлеріні қачаным. Гірдава қарқ болан 18 яшым. Чолошатым келді ділвер нәдіні. Саташатым келді сөйін қидымы. Бейіғ тияр дүштім үттім идіні. Яатламадан келен 18 яшым. Göz astından oğruyun oğruyun bakmalar. Vaadı veriyer. Vaktı bilen çıkmayar. Akşam ay ışığına şuur çekmeler. Bar vaktını alan 18 yaşım. Asmana baktamam şol gıydın keşfi. Zemine baktamam şol gıydın keşfi. Beyle cevir nedip payına düştü. Соңсыз дерді қалан 18 яшым. Әхлі ақмыр арманларымы алардым. Инні нәмі етшегім білердім. Діләніме бізді ятып ділердім. Екі кедек долын 18 яшым. Дейді шахир, құр қиял қайшым. Еллер құлығыма чақты чаушым. Шынныки яшырдан ялмайыз қайшым, қадырны білім 18 яшым.